Baengh orn nyei mienh muoz-doic, duqv buangh lorh zorqv yietc caux zuqc mienh muoz-doic. Yiem naaiv, mv jiex zoux leiz-baaix naaiv, nyanc hnaangx naaiv, yie nyanc hnaangx loh muoz-doic. Naaiv zorqv yietc caux zuqc mienh muoz-doic, dingh mingh geix zorqv nyei nyanc muoz-doic naaiv. Yie zuov nqa'haav, yie zuov nqa'haav, zuov ninh nyanc, nyanc zoqc deix yie maiv mingh muoz-doic naaiv. Dingh mingh gaax. Yie faaux mv bung, yie faaux mv bung gaax. Naaiv maaih hnangv, naaiv hnangv ziqv oc. Nyanc i mbuoqc oc. Mv, muoz-doic laangz i mbuoqc. Muoz-doic nyanc oc, doqc ceix mbuo nyanc hnaangx oc. Nzaaih zaamv se lomh nzoih caux yie mbuo mangc, caux yie mbuo nyanc. Nyanc orv, mienh muoz-doic, meih mbuo daaih eix duqv nyanc orv, mv eix orv nyanc ngongh. Hnangv naaic, ninh maaih camv nyungc nyei, maaih ngongh, maaih orv caux jienv. Hnangv nor, ngongh mbuo zuqc nyanc orv. Daaih gorngv zeiz nyei. Ok, yie zorqv nyungc naaiv. Naaiv benx miuv haaix nyungc mbuo nyei, zorqv deix jienv bung. Ziux deix naaiv ngongh sen, ngongh sen caux jienv bung. Hnaangx wuov lui mbuoqc nyei naaiv. Zinh hnoi, norm maiv lorqc. Deix naaiv lai caux orv. Mv deix naaiv ngongh caux lai. Zorqv mienh muoz-doic. Mv deix fu'jueiv mbuo buatc maiv dorngx nyei. Put another plate on top and cover it. Find the back side of it. Kungx kungx hiuv mienh muoz-doic nyanc nzengc hnangv. Yie daaih ba'datc in taux ngongh mbuox gorngv jiex. Yie maiv jiex nzangc gaax baengc, yie daaih mv haih simv, daaih hnyouv daaih zengc nyanc gaax. Yie haiz in gau nor. Baqv yie ndie yiem, nyanc yie ndie yiem daaih. Nziaamv gaam, nziaamv hlang, nziaamv junc, maiv nzengc, mv nzengc nyungc maaih. Mbuo nyanc gu'nyuoz, hnoi-hnoi peux coffee an jienv gu'nyuoz ndau wuov borngz nyanc gaax Twinkie ga'naaiv gaax. Gorngv naaic cancer wuov. Haaix nyungc yietc daaih nyorx nyouh aqv. Haaix nyungc daaih nyanc jienv mingh, mv bun noic nyungc dorn, mv bun ninh nyanc jienv mingh. Yiem baac yie nyanc, yietc daaih yiem dorn, yietc daaih yie, yietc daaih haaix mv bun. Ndie, ndamv ziangx wuom daaih zorqv ndie an jienv mbuo daaih maiv haih zoux daaih. Jiex mingh, yie gorngv zaux yiem Janx-Taiv Janx-Laauv ninh daaih jiex mingh jiex daaih, jiex mingh jiex daaih. Mbuo daamv doz-leiz naaiv. Liuz ndiev maengx guaix i dinh ziuh maengx daaih jaax jienv mbaih aqv, ganh muonz zanc aqv, baan jienv jiex maengx bung duqv aqv. Zorqv jiex laanh mbaih wuov, zorqv jiex laanh mbaih hnopv jienv. Fai mingh Janx-Taiv naaiv, jiex Janx-Laauv naaiv, jiex haaix jiex dangh zinh dangh kungx oc. Daaih zuqc jaax norm mbaih jiex. Yie zinh norm ziuv naaic jiex haaix lorqc. Put another plate on top and cover it. Find the back side of it. Kungx kungx hiuv mienh muoz-doic nyanc nzengc hnangv. Yie daaih ba'datc in taux ngongh mbuox gorngv jiex. Yie maiv jiex nzangc gaax baengc, yie daaih mv haih simv, daaih hnyouv daaih zengc nyanc gaax. Yie haiz in gau nor. Baqv yie ndie yiem, nyanc yie ndie yiem daaih. Nziaamv gaam, nziaamv hlang, nziaamv junc, maiv nzengc, mv nzengc nyungc maaih. Mbuo nyanc gu'nyuoz, hnoi-hnoi peux coffee an jienv gu'nyuoz ndau wuov borngz nyanc gaax Twinkie ga'naaiv gaax. Gorngv naaic cancer wuov. Haaix nyungc yietc daaih nyorx nyouh aqv. Haaix nyungc daaih nyanc jienv mingh, mv bun noic nyungc dorn, mv bun ninh nyanc jienv mingh. Yiem baac yie nyanc, yietc daaih yiem dorn, yietc daaih yie, nqa'haav bun camv. Ndie ndamv ziangx wuom daaih zorqv ndie an jienv mbuo daaih maiv haih zoux daaih. Jiex mingh, yie gorngv zaqc yiem Janx-Taiv Janx-Laauv ninh daaih jiex mingh jiex daaih, jiex mingh jiex daaih ga'sic. Mbuo daamv doz-leiz naaiv. Liuz ndiev maengx guaix i dunh ziuh maengx daaih yie jaax jienv mbaih aqv, ganh lungh muonz zanc aqv, baan jienv jiex maengx bung duqv aqv. Zorqv jienv laanh mbaih wuov, zorqv jienv laanh mbaih hnopv jienv. Fai mingh Janx-Taiv naaiv, jiex Janx-Laauv naaiv, nqa'haav jiex dangh zinh dangh kungx oc. Daaih zuqc jaax norm mbaih jiex. Gauh lorqc. Yie zinh norm zingv naaic jiex hmuangv lorqc. Yiem gorngv maux lorqc, yiem Janx-Taiv haih jiex Janx-Laauv, yiem Janx-Laauv haih jiex Janx-Taiv naaiv, weic mv duqv gorngv jiex maah. Oc, ndongc naaic hec aqv. Daaih wuov, mbuo mienh naaiv maaih deix naaic, ganh nziex wuom, ganh nziex wuom zungv mingh caaiv njiec wuom zungv maiv doic caaiv. Hnamv deix mv zuqc jiex lorqc deix. Gorqv dunh njoh yiem norm dunh njoh duqv. Maiv doic cuotv ndau deix. Dungz naaic dauh baav meih koi jienv gaengh dunh njoh naaic cuotv daaih mauc mauc naaic cuotv gengh nqaang zuqc mbipc gu'nyuoz mi'aqv. Hnangv nor nyei. Se nyanc mv mienh, se maaih camv nyei, mbuo daaih naaiv. Zuqc maaih biouv. Mv zeiz haaix nyungc aac. Mv zeiz yie mv gaengh nyanc nor. Yie nyanc ndunh gaax mv zeiz mv gaengh nyanc nor. Ndunh mv gaengh. Jaax yie mv buatc. O, mienh muoz daaih naaiv mv gaengh nyanc loh. Se mangc gaax. Mv gunv nor. Nor wuov orv. Orv jaan mbuo gunv nor. Sou dieh mingh gaengh ziou. Ninh gorngv waac. Nor ginv buangh mbuo nzengc jiex, ninh mbuo doic nyanc wuov, jiex laangz zingh zipv nyei hnaangx. Mbuo jiex laangz zingh zipv daaih dauh fim zaangc waac siangx daaih oix nyei maiv zeiz nyei naaic, mbuo sienx nyei naaic ndaauv buangh mbuo zungh gitv, buangh mienh zungv oc.